Тахан дукха хӀамаш даьд, адамашта юкъе дукха хӀамаш даьд. Вайна юкъе дукха фитнаташ даьржад. Во оамалаш яьржай, во гӀулакхаш даьржай. А царех цхьаъ да кийчдеш, чӀоагӀа вай къаман, къаман а дерригача уммата, бусалба наха юкъе даьржаш доккха фитнат долаш хӀама да нах баха ца дигар. Кхалнах, маӀа нах вӀаший къестар, фусамаш йохар. Из бусалба наха доккха фитнат да. Цох хьадоалаш дола хӀама зе да, цох хьахулаш дола хӀама зулам да. Къингахьа нах чу а хинна, дукха фитнаташ даьржад из бахьан. Ткъа фу бахьан долаш баха тигац цар? Эггара керттера дар да Даьлах кхерар цар ца хилар бахьан. Кхалсаг воагӀарахьа, маӀача саг воагӀарахьа, Даьлах кхерар дӀадалар да из, бусалба дино шоайла дӀа лораде дезаш дола хьакъ, кхалсага кхалсага хьакъ а, маӀа сага ший хьакъ а ца довзар бахьан долаш. А деррига вай вӀашагӀтехача, эггара дукхагӀа бола бехк маӀача наха Ӏобувш. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Лакхе волча Дала Къуръан тӀа йоах: маӀа нах кхалнаха тӀа ба. Цу кхалнаха доал де деза, маӀа нах тӀа ба цар доал де, йоах Дала. ХӀана? Аз хьакхелла царна юкъе латташ дола гӀулакх малагӀа да, маӀа нах кхалнахал беза хилар. Цхьабараш вокхарал беза хилар, йоах Дала. МаӀа нах кхалнахал беза хилар. ХӀана аьлча, цар царна рузкъа дӀадалар бахьан долаш. Из рузкъа хьалаха дезар а, кхалсага рузкъа де дезар а, из лелае езар маӀа саг. Цудухьа маӀа нах беза хилар. Дала низ а беннаб царна, хьаькъал шозза дукхагӀа деннад царна Дала. Цудухьа кхалсаг, масала, шин кхалсаго тешал де дезача метте цхьан маӀа сага тешал кхоачам. Дала Къуръан аят доссадаьд. Цогара хьахор фуд, маӀа саг цу кхалсага тӀехьа хилар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано йоах: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم لنسائهم. Дингахьа дукхагӀа дин шоашкахьа дараш, дингахьа лакхболараш малагӀаш ба, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дингахьа лакхагӀа латтараш малагӀаш ба, хоза гӀулакх дукхагӀа долаш. Шоай дегӀагахьа, шоай оамалгахьа, шоай леладеча гӀулакхашкахьа адамашта юкъе латташ дола, шоай дӀахьокхаш дола гӀулакхаш хоза хилар. Хоза гӀулакхаш дукхагӀа долаш вар, из иманагахьа кхоачаш хиннавар. وخياركم لنسائهم. Цу кхалнаха еш йола воспитани дика воспитани еш вар вай. Кхалнаха дика деш вар вай яха маӀан, кхалнах дика кхебеш вар яха маӀан да цун. Царна дика деш вар аьнна, уж царна дуӀа даьд, хьийстаб, тӀадийхад, царна аьттув яьй аьнна дац цига ловш дар. Цо ловш дар да дина тӀехьа уж кхалнах кхебар. Цу кхалнаха динца йолаш йола воспитани дӀаялар да цун. Маьре яхачул тӀехьагӀа цу кхалсаго лораде дезар фуд, маьре дӀаяхача из яхаргйола хӀама фуд, цун бехк хургбола хӀама фуд, из дӀаӀомадер да. Уж нах, иштта шоай кхалнах кхебеш бола нах, шоашкахьа хоза гӀулакх долаш, уж дингахьа лакха латташ бола нах ба, йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тахан хӀанз цу тӀехьарча кӀира кхоъ е йиъ е моттиг со сай дӀанийсвенна, из къаьстача метте нийсвенна. Дукха хӀума йий моттигаш да, е дехьа-сехьа хьажача геттара дукха. А доккха фитнат да из. Цхьаккха хало яц царна баха. Цхьаккха ла дезаш доккха хӀамаш дац царна. КӀезига баге юхавозар, кӀезига оамала хиларе мара, кхы царна эшаш хӀама дац, хьовра хӀамаш дӀа ма даьннадий. Цхьаккха хало яц эшаш. ТӀаккха из доккха фитнат да вай. Из иштта хьалкхе а яь, наьха фусам дӀачуяхийта, наьха фусам яха ховш доацаш, хьал ца а кхееш, иштта оамал ца Ӏомаеш, кхалсаг маьре дӀайохкаш вола саго бер боккха тийшаб. Из кхалсаг мел дика кхеяь хьайоагӀе, из кхалсаг цун хьакъ фуд ховш, из лелаергйолаш вола дезалхо хьал ца кхевар, из а тийшаболх. ТӀаккха цхьаь дика болаш, вож во болаш дац. Массайола оагӀув цу гӀулакха чӀоагӀа ийша. Цудухьа чӀоагӀа харцахьа хӀама да из. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салам-моаршал хилда пайхамаро йоах: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар Ӏу ва шух, хӀаранега Дала ший Ӏунал хоаттаргда шуга, йоах пайхамаро. «والأمير راع». ДӀахо тӀаэтта латташ вола хьаким, паччахь, из ший тӀакхийна эттача наьха Ӏу ва. Дала хоаттаргда цунга. Фу хоаттаргда цунга Дала? Хоаттаргда, цо хьакъ дӀа а ца луш, цо аьттув бе йиш йолаш, шоай аьттув баь боаца нах, хьераца хинна нах, чуваха фусам хинна йоаца саг, цар наьха хьакъ дуаш, цу наьха хьакъ кӀалдита дале, ше вола саг хоаттаргва Дала. «والرجل راع على أهل بيته». Цу Ӏунал де дезача хӀамах цхьаккха саг кӀалхарваларгвац. Дала цхьаккха саг кӀалхарваларгвац. Цхьа хӀаман Ӏунал де дезаш воацаш цхьа саг вац. ТӀаккха къонах Ӏу ва ший дезала Ӏунал де дезаш ва. Ӏу ва яхар, цу дезала чулатта веза яхар маӀан мичад цун? Дезал лорабе беза, хьалкхебе беза, царна хьехам дӀабе беза, бусалба динагахьа уж кхебе беза яхар маӀан да цун. «والمرأة راعية على بيت زوجها». Кхалсаг, из а Ӏу я, ший маьра цӀен Ӏу я из. Ший маьра цӀа, цун фусам лорае еза цо. «وولده», ший берий Ӏу я из, уж бераш а нийса кхетаде еза. «وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». ХӀара вар Ӏу ва шух, цхьаккха кӀалхарваргвац шух, хӀаранега Дала ший Ӏунал хоаттаргда шуга, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цудухьа тахан цхьа кӀезига эгӀазбаха хӀама хилча, цу сахьте къоастабу, нанас къоастабу, дас къоастабу, да-нана юкъе аха дезаш хул бахача. Да-нана юкъе ахар бахьан фуд? Е дӀайига вола саг даьнеи наннеи юкъе вижа волча хьалкхеваь воккха хилац. Цхьаккха хӀаман да отта ший цхьаккха хӀама дац. Цудухьа цун мел долаш дола хӀама дас-нанас къестаде дезаш да цо саг йоалаеча. Из харцахьа хьалкхевар да. Кхалсаг а ший маьрца лораде деза хьакъ фуд ховш хьалкхеяц. Уж хьакъ довза дезаш да уж. ХӀана аьлча, цу кхалнаьха къа хилар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьннад. Пайхамар сигала ваьккхача бус: «أطلعت في النار فرأيت أكثر أهلها النساء». ЖожагӀате бӀаргагойтар шийна. ЖожагӀате доахкаш дола, гӀоддолаш дола халкъ бӀаргадайтар шийна, дукхагӀбараш кхалнах бар царех, йоах пайхамаро. ДукхагӀбараш кхалнах бар царех. ТӀаккха цу сахьте къаста ца къасташ саг, из мо хӀама деш а, лакхе волча Дала Къуръан аяташ доссадаьд, вахача метте фу де деза, мишта ваха деза. Ӏа яхар деш йоацаш йола кхалсаг, цхьа раьза йоацаш, духьале еш, хьона мутӀахьа йоацаш, цу кхалсаго цхьа оамал гучаяьккхача, цу сахьте йита еза, кхетае хьажа веза из. Дала йоах Къуръан тӀа: بسم الله الرحمن الرحيم. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. Нагахьа санна кхалсаго цхьа шоана духьале еш, раьза йоацаш оагӀув, шоана мутӀахьа йоацаш моттиг гучаяьккхача, царна хьехам белаш, йоах. Хьехам дӀабе ховш хила веза ше. Ший дегӀагахьа тоаваь хила веза хьехам дӀабе. Цу гӀуле пайда бергбац цо, цхьаккха цо яхар дац. Хьехам дӀабе, йоах, хье хьатоавеле, хьехам дӀабе, хьехам цаӀ, шозза, иттаза, пхийттаза дӀабе хьехам. ТӀаккха хӀама ца хуле, йоах Дала: فاهجروهن في المضاجع. КӀезига оагӀув берзабе, йоах, дӀамерза цо, йоах. Е цига хьашт воацаш санна, тассе йита, йоах. Цхьа бутт баккха, ши бутт баккха яхар да из. Биъ беттал дукха ма баккха, цу хана дӀакхаччалца тассе йита, йоах. Букъ берзабе, йоах. ТӀаккха из кхеташ еце, тӀаккха мутӀахьа хулаш еце, فاضربوهن, тӀаккха етта бокъо еннай шоана. Етта бокъо еннай, йоах Дала. Етта, юхьа тӀа ма тоха, бий, мӀаьрги, тӀоара метта яхар дац. КӀезига саьрг бо, гӀаж бо, лозае. Сакхат дергдоацаш оагӀорахьа етта бокъо еннай. ТӀаккха Уж кхо бахьан хьаоттадаь, цул тӀехьагӀа из кхалсаг мутӀахьа хуле, хьалха дӀадаьннача хӀаманна цун гӀийла ма валахь, йоах Дала. «فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا». Нагахь уж мутӀахьа хинна дӀаоттаде, царна кхы Ӏазап ма лелаш, царна кхы наказанеш ма елаш, царна цхьа зулам де наькъаш ма лелаш, гуттаре ма лелаш. «إن الله كان عليا كبيرا». Лакхе вола Даьла веза воккха ховш ва шоана. Уж бахьанаш хьаоттаде деза сага, уж бахьанаш ше хьаоттаде дезарг ха деза. Ӏайшатас аьлар: кхалсага хьакъ чӀоагӀа да мара дӀадала деза. Тахан укх кхалнаха ба мичаб, кхалнаха маӀача наха дӀабе беза хьехам ба из. Кхалнаха маӀача наха дӀаала деза хӀама да из, хьа хьакъ иштта да. ЙоӀ иштта кхее еза, марас хьехам дӀабе деза. Цу кхалсага хьакъ фуд? وقال عائشة رضي الله تعالى عنها, Даьла раьза хилва Ӏайшата, пайхамара фусам-нана хиннай из. Ӏайшатас кхалнахаца ший къамаьл деча хана: «يا معشر النساء», кхалнаьха тоаба, аьлар, кхалнаха, аьлар. «لو تعلمن بحق أزواجكن عليكن لجعلت المرأة منكن تمسح الغبار عن قدمي زوجها بخد وجهها». Нагахь санна кхалнах шоана ховре, ший маьра хьакъ оаш лораде дезаш да. Из мара шоана мел бехке ва шоана ховре, из мара наькъа хинна хинна чувеча цун кугал маьчах хьаллата бола дог ма хьа а боагӀаш шоай йоӀамашта тӀа бар оаш. Иззал мара бехке ва шоана. Тахан доаца хӀама да. ТӀаккха кхалсага важиб да: «ويجب على المرأة دوام الحياء عن زوجها». Кхалсага важиб долаш, Ӏатталуш деза лакхе волча Дала хӀама да, даиман ший марах эхь хеташ хила. Эхь хеташ хила, юха баге еттарг мичай цо, юха-юха бӀарахьежарг мичай из. «وغض طرفها قدامه». Ший бӀарг цун мара духьал эттача, цун юхьа тӀа дӀа ца хьежаш, бӀарг Ӏоберзабар, Ӏохьотабар кхалсага важиб долча хӀамах хӀама. «وطاعة لأمره والسكوت عند كلامه». Цо хьа мел аьнна долаш дола хӀама цун марас хьадар мутӀахьа хила. Нагахь санна цо ламаз дац ца яхе, цо дийхьа дегӀа тӀа барзкъа Ӏодаьккха дӀаара ял ца яхе, цо дийхьа кераста хургдола хӀама хьаде ца яхе, дунен белхагахьа, моллагӀа дола хӀамагахьа цун мара мутӀахьа хилар важиб да кхалсага. Важиб яхар Дала хьога дӀадехаргда, хӀанз дергдоаца хӀама да из. Цун марас къамаьл деча хана ший къамаьл соцадар. Из а важиб да кхалсага. ДӀа-юха къамаьл де бохкийча, мара йистхилча ший къамаьл соцадар важиб да цун. «والقيام عند قدومه». Из мара хьачуваьлча, хьагӀаттар цун лерхӀам дар, из а цун важиб. «والابتعاد عن جميع ما يسخطه». Из мара эгӀазвугаш дола хӀамаш дий, цунах гаьна йовлар даим. Ала, ер хӀама аз оале, ер хӀама аз дой, эгӀазвугаш из яхаш, цунах гаьна йовлар важиб да цун. «والقيام معه عند خروجه». Мара наькъа ваха, цӀагӀара дӀаара валча хана тӀаккха хьагӀаттар важиб да цун, цунца бола бер. «وعرض نفسها عليه عند نومه». Из набара Ӏовижача хана ший дегӀ цунна гучадаккхар, ший хозал гучаяккхар, из а важиб да цун. «وترك الخيانة له في غيبته، في فراشه وماله وبيته». Из мара цӀагӀа воацача хана цун мара цун хьакъа тийша болх хӀама лорадар, из лорадар важиб да цун. Из фуд? Ший дегӀ лорадар, Ӏоврат лорадар, къа хургдола хӀама лораялар, цун маьра рузкъа зехьа ца доадар. Из рузкъа лорадар, цун цӀагӀа Ӏодилла вале, коа дале, миччахьа дале, цун маьра рузкъа лорадар, из а цун важиб. Цун цӀа лорадар важиб да цун. «وطيب الرائحة». Цун мара юхе ше йолча хана ший дегӀа хоза хьаж йоагӀаргйолаш хилар важиб да цун. «وتعاهد الفم بالسواك وبالمسك». Кхыметтел багара а, ший баге даим цӀена еш, цӀерга хӀама цӀенъяь хилар важиб да цун. «وطيب», из цӀагӀа йолча хана, мара юхе йолча хана хоза хьаж йоагӀаш хӀама теха хилар важиб да цун. «ودوام الزينة بحضرته». Даим ший хозал цун мара гучаяхар а, из а важиб да цун. «وتركها الغيبة», гӀийбат дар дитар важиб да кхалсага. «وإكرام أهله وأقاربه», цо маьра гаргара нах лархӀар важиб да цун. Цо маьра гаргара нах, цун цӀагӀара да, нана, уж лархӀар важиб да цун. Цун гаргара нах лархӀар важиб да цун. «وترى القليل منه كثيرا». Марас хьачудена кӀезига хӀама дий, моллагӀа ший низ кхоачаш. Из дукха лархӀар важиб да цун. Из кӀезига дӀа а кхоачаш бац яхаш духьале ца йиш. Иштта хила. А тахан вай цхьабараш тоабал эттача, юхамаччахьа хул вай тоадала цхьаболча. Эггара цхьаккха, дий хьона, из хӀама де дезаш яц. Из, дий хьона, духхьал бера хӀама хьекхача, яьннай яхаш дола къамаьл, цхьа дужаш къамаьл дац динга. Яьнна яц из. Цу мара дика хетар дола хӀама хьаде хьажа еза, из динца хьаьнал долаш. Цун да-нана латта деза. Цо обязанный яц хьа да-нанага хьажа оал кхалсаг. Из ший мар ца лархӀар да, цу маьра хьакъ кӀалдитар да. Цун да-нана деций? Цун да-нана лархӀар важиб да цунна. Мишта лархӀа деза уж? ЛархӀа яхар, фу яхар деза? Ай, кӀезига царна ура оттаргьеций, царна чай-пӀелг оттаргдеций, цар дог хьоастаргдеций, малагӀа лархӀар да из? ЛархӀар дац, хӀамаш харцахьа кхетаде мегаргдац. Амма да хийра маӀанах да, хийрача маӀанах ура латтар, царна гучайовлар, из кхы цо де дезаш хӀама дац. ДӀахо цун да-нана, цун гаргало лархӀар цун важиб долча хӀамах хӀамаш, из харцахьа кхетадолча хӀамаш. Тахан наха юкъе дола къовсамаш, маро шийна хьаждахьаш дола хӀама раьза ца хилар, кхалсаг цу марах ца яшар, наьха хӀаманга хьежар, цхьа хӀамо дохадаьд дукхагӀа дола хӀама, цхьа хӀамо дохаду вахар, иштта хила йиш яц. Вай бусалба доли иштта хила йиш яц. Пайхамара фусам-нана хиннай Ӏайшат, Даьла раьза хилва цунна. Из пайхамара кхы истий ма хиннабий, уж цхьана болча хана, Ӏайшат йолча хана пайхамар хьачувеча, пайхамар Ӏовижача кара корта болаш, ягӀаш йола Ӏайшат елха-елхаш цун бӀаргех ӀотӀаухаш дола хий. Из хий масига дӀатӀадаха сомаваьлар йоах пайхамар, Ӏалайхи ссалам. ХӀана елх Ӏа, яхаш? ТӀаккха аьлар йоах Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна: «هل تذكر أحد أحدا يوم القيامة، يا رسول الله؟» Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа гаргара нах шоай саг сага бала болаш дагавохаргвий хьона? Саг сага хӀама де йиш йолаш хургвий хьона? Хьона хьай дезал, хьай истий къематдийнахьа дагавохаргбий хьона, аьнна, йилхар. Аш чубахаш дола цӀа мишта хиннад? Чубахаш дола цӀа цу Ӏайшата комнат хиннай, кор доацаш, кор хиннадац, латташ мегий хиннабац, латташ шифонер хиннаяц, кӀаьда хӀама хиннаяц, истол хиннаяц, духхьал биъ пенни сердал чу ца йоагӀаш. ЗӀамига цӀа хиннад, зӀамига. 2 метр сов, 2 метр сов дӀахо шера кхы хиннадац цун комнат. Цу чу цхьаккха хозал хиннаяц, цхьаккха кийчдаь хиннадац, алкхасса ус мара, устагӀа цӀока мара, цхьа хьаяь хӀама хиннаяц. Йилхай из къематди дагадеха. Йилхаяц, къе я со аьнна, хӀанз бараш санна. Моттиг яц, Ӏайша моттиг яц аьнна йилхаяц. Къематдийнахьа дагавохаргвий хьона со аьнна, йилхай Ӏайшат, Даьла раьза хилва цунна. Кхаь моттиге саг сага дагавохаргвац, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Кхаь моттиге саг сагаца бала болаш хургвац. ХӀана аьлча, къематди сел унзара хиларах, духхьал гаргара нах тӀехьа бицбенна хургба. Ший нанас баь бола вежарий тӀехьа, ший вежарий бола ховш хургбац цох. Иззал унзара да из. Кхаь моттиге дагавохаргвац. Из малагӀа да? Тептараш хьакховдадеча хана, сурт тӀа тӀехвоаккхача хана, мизан-терза дохадеча хана. Цу кхаь моттиге саг сага дагавохаргвац, духхьал ший дегӀа бала болаш хургвац. Хьайре хургва из. Иштта болх ба цар, вай бусалба хилча, иштта кхалнах иштта да кӀезига. Дингахьа кхебе безар, дингахьа. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أيما امرأة ماتت وزوجها راض عنها دخلت الجنة». МоллагӀа йолаш йола кхалсаг, доккхий дика хӀамаш цо даь деце, дӀакхалхай из мар цунна раьза волаш, мар къинтӀера ваьнна раьза волаш, ялсмале хай из, аьннад пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Цхьаькха хьадисагахьа йоах: «إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت». Кхалсаго пхи ламаз дича, мархий бутт кхаьбача кхалсаго, ший мара мутӀахьа хилча, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа шийна ловш йолча наӀара ялсмале кхача йиш йолаш. Доккха хӀама дац цунна Дала дӀадилла. Хьарам хӀамах лоралуш ший цӀагӀа чу ламаз деш, марха кхоабаш ший мара мутӀахьа йолаш я. Цхьаькханахьа йоах пайхамара, Ӏалайхи ссалам: «يستغفر للمرأة المطيعة لزوجها الطير في الهواء». Ший мара мутӀахьа йолаш йола кхалсага цунна гешт дар дех, сигала вола лела оалхазараш тӀехьа гешт дар дех цу кхалсага. Лакхвенна Дала дагатувсаш. والحيتان في الماء, форда чу Дала хьакхелла дола халкъанга а Дала цу кхалсага гешт дар деза. والملائكة في السماء والشمس والقمر. Сигала дола малейкаш а, малхо а, бетто а гешт дар дех цу кхалсага, ما دامت في رضا زوجها, из мар цунна раьза мел волча. وأيما امرأة عصت زوجها فعليها لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. ГӀолла йолаш йола кхалсаг, Далла дика хӀама де гӀерте из кхалсаг, буза волаш вола мар, Далла мутӀахьа волаш вола мар цунна эгӀазваха хуле, цунна из Ӏаьса хуле из кхалсаг, Даьла наӀалт да цунна, малейкий наӀалт да цунна, масса болча наьха наӀалт да цунна. وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها فهي في سخط الله إلى أن تضاحكه وتسترضيه. Кхалсаг мара юхь духьал, духьале яь, цун юхь йоагаь йолаш йола кхалсаг, цу кхалсага Даьла эгӀазло я, Даьла эгӀазло тӀера дӀа а ялац цунна, мар цо къинтӀера ваьккха, из велавенна, из цунна раьза хилац. وأيما امرأة خرجت من دارها بغير إذن زوجها, маьра пурам доацаш, маьрага аьнна доацаш, из цӀагӀа вале а, веце а мар, араяьнна йолаш йола кхалсаг цӀагӀара, لعنتها الملائكة حتى ترجع. Из кхалсаг юхаерзалца, цо тоба даллалца, мар къинтӀера ваккхалца наӀалт оалаш. Цо дӀа мел хьажа бола никъ Дала наӀалт оалаш. Цудухьа Пайхамаро, عليه السلام: أربع من نساء في الجنة وأربع في النار. Кхалнах тайп-тайпара ба шоана, йиъ тайпара кхалсаг ялсмале гӀоргйолчарех я, йиъ тайпара кхалсаг жожагӀате гӀоргйолчарех я, аьлар Пайхамаро. وأما الأربع اللواتي في الجنة, ялсмале гӀоргбараш малаш ба? فامرأة عفيفة طائعة لله ولزوجها. КӀаьда йолаш ший мараца, цу мара мутӀахьа йолаш йола кхалсаг ялсмале гӀоргья. وللوطء صابرة قانعة باليسير مع زوجها. КӀезига хӀамах кхоачам беш, мара раьза йолаш, мара мутӀахьа йолаш яхар я. Эхь хеташ йолаш. إن غاب عنها حفظت نفسها وماله. Из мар къайлаза волча хана ший дегӀ лорадеш, ший дегӀ цӀагӀара ара ца ювлаш, ший дегӀ лорадеш, цу маьра рузкъа лорадеш, цун пов лорадеш яла кхалсаг. وإن حضر أمسكت لسانها عنه. Мар цӀагӀа волча хана цунга зӀок ца детташ, баге ца етташ, ший мотт юхайийца йола кхалсаг. КхоалагӀа я из. والرابعة, йиълагӀа я: امرأة مات عنها زوجها ولها أولاد صغار فحبست نفسها على أولادها وربتهم وأحسنت إليهم ولم تتزوج خشية أن يضيعوا. Мар венна а венна, кегий бераш долаш юхайийца кхалсаг я, из мар венначул тӀехьагӀа маьре ца йодаш, бераш бахьан долаш, уж нийса кхедар бахьан долаш, бераш зехьа долаш доацаш, ший дегӀ лорадеш, ший Ӏоврат лорадеш, къа долча хӀамах лоралуш, Даьла духьа царга хьожаш яла кхалсаг я. Из ялсмале гӀоргйолчарех я. وأما الأربع اللواتي في النار من النساء. А жожагӀате гӀоргболаш бола биъ тайпара кхалнах, уж малаш ба? وامرأة بذيئة اللسان على زوجها. БӀаьха мотт болаш йола, мара дукха къамаьл деш йола кхалсаг я, даим баге етташ йола, мара духьа. Из кхалсаг я цаӀ. فاحشة الكلام, ирча къамаьл деш йола кхалсаг я, ирча. Во мотт бувцаш ва цхьайола кхалсаг. Цудухьа дешаш, кхалсагага цхьаккха тайпара ца доагӀаш дола къамаьл деш. إن غاب عنها زوجها ولم تصن نفسها. Мар цӀагӀа воацача хана ший дегӀ хьул ца деш, цӀагӀа Ӏо ца хувцаш, ара ювлаш йола кхалсаг. وإن حضر أذته بلسانها. Мар цӀагӀа волча хана а цунга баге етташ санна халхетар. ШоллагӀа яр малагӀа я? امرأة تكلف زوجها ما لا يطيق. Маьра низ кхоачаш доацаш дола хӀама цига хьада яхаш тӀадехкаш. Къе ва-кх, масала, мар. Дехьа баха лоалахой бӀаьхий ба. Цар де вайга дац яхаш, хӀама хьаде деза, рузкъа хьажда деза яхаш, даим мара цун низ кхоачаш доаца хӀамаш тӀадехкаш йола кхалсаг я. КхоалагӀа яр: امرأة لا تستر نفسها من الرجال وتخرج من بيتها متبرجة. Кхалсаг я хийрача бахьанахьа ший дегӀ дӀахьулдеш йоацаш. ДегӀа маьженаш, цхьайола маьженаш яле а, тахан 70% вай лелаш бола кхалнах санна форма йола кхалсаг я-кх из, масала. Из ший дегӀ хийрача бахьанахьа дӀахьул ца деш, кийчъенна, хоза йоах, хоза хьаж йоах хӀама тохаш, хийрача бахьанахьа араювлаш йола кхалсаг я. КхоалагӀа яр, жожагӀате гӀоргья. ЙиълагӀа яр: امرأة, кхалсаг я, ليس لها هم إلا الأكل والشرب والنوم، وليس لها رغبة في الصلاة ولا في طاعة الله ولا طاعة رسوله ولا في طاعة زوجها. ЭгӀа йола кхалсаг я жожагӀате йола. Духхьал даарцеи, маларцеи, сакъердамацеи мара чам боацаш, е ламазагахьа а безам тӀа ца бодаш, е Далла мутӀахьа хила гӀерташ, цу тӀехьа а йоацаш, Элчано аьнна долаш дола хӀама лораде гӀерташ йоацаш, ший мара мутӀахьа хилар а, из а кӀалдуташ йола кхалсаг я. Уж жожагӀате болча кхалнахал биъ тайпара кхалнах ба, аьннад Пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Дала лорадолда. ТӀаккха лораде дезача хӀамах хӀамаш да уж, ха дезача хӀамах хӀамаш да уж. ТӀаккха кӀезига бехк ба тахан маӀа нах ба кӀалхарбовлийташ дац из. МаӀа нах бехк ба беррига. ХӀана, уж кхалнах хьанийсбе безараш, уж кхалнах хьаоттабе безараш, царна хьехам дӀабала безараш маӀа нах ма бий. Из хьехам маӀа наха кӀалбитаб. ХӀана кӀалбитаб? Шоаш талхаб дукха маӀа нах. Шоаш мутӀахьа бац Далла. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам: сесаг латкъе вена вола саг, аьнна, мутӀахьа яц шоана сесаг, аьнна, латкъе вена къонахчунга аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалам: хьо, из, хьо цунна тӀаэтта доал деш вий? Ва. Хьона доал деш, шоана доал деш АллахӀ ва, из хьа аьла ва. Цунна хьо мутӀахьа вий, аьннад. Цунна хьо мутӀахьа хуле, хьа фусам-нана хьона мутӀахьа. Цунна хьо Ӏаьса волча хана хьа дезал а, хьа истий а хьона Ӏаьса хургба. Цудухьа лораде дезаш хӀамаш да уж, Дала нийса долда вай.